La ciudad santa de Medina, año 15 de mi captura. He llenado fatigosamente volúmenes con mi escritura. Saladino los lee raramente. Habla de acontecimientos más importantes que están todavía por llegar. Las fronteras políticas de este interminable desierto han cambiado como consecuencia de 3 cruzadas. Ahora existen en Tierra Santa 4 estados que pertenecen a los cruzados. Tras la victoria sarracena en Egipto, los líderes cruzados comprendieron que Saladino era un motivo de preocupación y se apresuraron a proponerle un pacto. Esperaba que ahora que la paz ya está entre nosotros, sería devuelto a los míos. Pero esta paz, que ha sido demasiado breve, ya se ha roto. Y no son los sarracenos, sino los cruzados, los que han faltado a su palabra de honor. Reinaldo de Chatillon, un malvado guerrero francés, ha seguido invadiendo territorios árabes a pesar del pacto. Ataca las caravanas de comerciantes y sus barcos piratas amenazan las ciudades santas de Medina y la Meca. Saladino, furibundo, ha jurado matar a Reinaldo con sus propias manos.